Saburum division ni brain dora parani khoroktam sarok mafa krei tamani Tripura hasewa ok khoroktam srai mafa birong ni koktuma awai mani yaglono kebama borok naikol khanai lekha phiaba joto kokrumar no koknaru lailia phiaba MX MLA Bishikitu Deurma je kokrumani aborong je phantok sak je sugya sak naikoli tonani hinai a kokrumana bonna rakha tabo ok khoroktam mojuli bisalte Rivika Tripura borok Avenger English medium school pori huitongo sini Monumbon kulni Ebenezer school ni hostelo sini Rimika Majuli tei bishal borno hostelo dawi rikha gai bongni je porne nang mani rok tabuk o hostelo no furungjagi tongo gai tini borno naine phaimani gai bongni sajak nairok nangjak nairok sum richum rok bahai tong tei bongni study bongni porimuro bahai gang bol kesaro sakhami angai borno kisa gap ngi thangka kai tagu hamsu ge phano to borni bahai porashuna tei bongni chamu mumuro bahai ni tini nainani ma phaikya kai bongni je kisa misa chamu rok abo sing borno tini ri klangnai abuni logi bongni je anti o jaga hostelo nai tongnai bainabo galai hambai karon bono borno tabuk nai horrogo khina thana ke ini tukunani rok bebak nai tongo kai borni sagrok bo kahamno tabu sudarti asa khayo hinango bo borni sagrok kahamno tongthong sungi sunan duaine te joto ti prasarno koinai borni amare ni bagai jotono suri bane nengthum te je chubai mansak sing borno subanai je sing borni yakung bai basai mai sak jorati sing bongni logyo tongai ke sing ni ko primatinyo sing borno nai tongo te nai bo tongai gai baksa politics ni bagai rajniti ni bagai election ni sekang kebangma lukurokno phaikya bongni nogroko talangnani borno nainani rokini fiaba tini sigjorate mane election ni bagai simi election paikya kai joto pogui thangmayo haifano ang personally nong cheren tin bisiti sanam chung ang jeta kog rimani amono ang thiasa palam khai thangnai ang MLA tong kuri thong abo alada বিষয় gai sing dofana hamjak mane ke kubui khabai hamjak laina nangnai sing kog rikha gai kog ni mate sing samung khaina nangnai ang borong kog rijak je borok je yakung bai basa me sak ang borni logi bongni sayang ri bongni logi tomai ni joto lukro koyo normo sumanam subati te on school committee ni tini daji tension no school ni principal rokno school ni je committee tongmani o committee ro belai khena hambai mario karon borok bo sing je khlaima haikeno borok bo subai tongo dara somo belai ke hambai ke phaji sing bongni thinango bongni yakung bai basai manani bagi sing tebo tirpra to borok hai gobang tong haifana bongmo genuine case te bongno rare of the rarest case tong bongni karon bin nana thagur songo asuk fan kri je borno nai gani takonani ngai chini prem baino belai hambai mario je bo asuk kai support khai bongno hostel da thani ro boni chini prem ni no yak tong lesumbo agortola ni phai asa hasal nai sukmanya phano chini prem chini school committee jotno subasu khaino borno khairok mani bagai nai tongmani bagai jotno no hambai ngai sumbo nango te fainai bongni je sakhamia ungpurgo bo sing borno logirinai te bongni yearly je fees bongni boy theke admission fees theke arambo khai abo total price 71000 moto nango bisio gabono karibo bongni sakhamia ro kagos patro am bebagno sungno biar khainai te school bo ajaga sungno concession rekha school committee ro sungno je jaga 71 nango ajaga sung 43000 riba baino borokte baki discount suno rikha dara sung suno ko rizar thinango tebo borok discount rinai te bongni chamung pori mung jaga teaching te
টিউশন রকমও বরফনো কনসেশন রেটাই মাগনা ফুরনাই বরফ রকম বরফনো হামবাই দে যত লোক রকমনো হামবাই মারি হামবাই बेला बेला जतन हामबाय माइराव जों इबिनिजार स्कुलाव इंग्लिश मिडियाम सोर ताबो जों फाइजा आरो परि तंगो जों बिलाय तंथो आरो जागाव नरक जत सिजाक सिनेमा बाबो करि हिने बिनि बिसिंते जों ओ जागा फाइतंग फाइका इंग्लिश मिडियाम स्कुलाव बेला बेला हामबाय